program chu kipan vah ding ahitan. Tua hi. Ama hi lim jao he tia pun pun ji. Hai. Receiver. Gaza dan ho ding bu sau sau tauvin. Makeup bolna lai. Vetsahnan a kikhom ho jouse, hiche puidouna phat chu kamang un. Keiho jong nikhat tengle amaho koma, ama angsunga hung che ding kahi ti avel a neihetsah kit uva. Amaho ngailutna le che masa ho geldohna, puidouna kamanna chung uva nangma hung kichoisang a, nangma namite a dinga lungmonna thahbeh a eipeh kit ding uva hichanga chu eingailu uva ka Pakai u Jesu Christa mina katao u ahi. Song hondohna, masapen in, aban chal ding tin. Song hondohna hi, Reverend J. Lungkim, Moderator, KCC Manipur Synod in, anei ding, aman anei ta chai ding, dapi hi, 75 vei chunga hung ding hi, chule dapi chu, hung kichai chai teng le, pate, Kuki Christian upate a kona, theipi muna hung ding hi. Theipi muna hung kichai chai teng le, phat dan khat a chaina tao hi, pa lam ni se gamgi. Nu le pa, pi le pu te ho. Song i hondoh masang uvin. Chang khat chang ni ga sei ing katin, Bible chang mun khat hin sim ing kati. Hiche gam leiset a kho le veng ahin sah uva, Pathen houbung, Pathen imu tah jeh uvin, adamna lai chengin Pathen thangvah u hitin. Hi leiset khang kichai kah a, Chule hiche Khunkho Christian Church a kum 70 lhinna Platinum song hi Pakai lhacha Reverend Janglet Lunkim, Moderator, Kuki Christian Church, Manipur Synod in, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen mina kahin hondoh ahi. Hin simdoh ing kati, Khunkho Kuki Christian Church, Manipur. Khunkho Christian Church Platinum Jubilee 1947 to 2022 celebration thupi Pakaiyin lamdung lhung keiyin eipuijui. First Samuel 7:12. Kham lou diu ahi. I vahset diu a, ni kham diu a. An kong jong. Tuitah a, lhacho dingin golpe diu ahi. Nunga Mary Vaiphei ahung kigot jing laiyin. Tuna jong ani kisem tup chet u hitin. Pathen vahchoi la khat in angai u hitin. Chujou tengle tuna jong kisem tup thei uva, jong kivaihop tup thei uva ahile. Program tiho ina tol pat pai pai ding ahitai. Van le leiset asunga um. Thu chomcha lampi khat in seilouva jong chu athu hi nu le pa te ho ihetsoh tan jongle kakipah jeh u chun houbung pumpi thuringa chu cheng khat cheng ni seilou thei kahipouvin. Amen. nei jousen, iti hop diu ham ti chu committee hon asei dungjuiya na kilah diuvin Phante pa henga panpina ngen taute. Phit lam bol diu ahi. Pathen phattheiboh ichang soh kei jingin. Hiche kumkho hung in ahin gon kum 75 lhinna Platinum Jubilee mangkhom dinga deisah le ngaisah tah a. Kum 62 jouva hi, kum 62 jouva hi eiho Christian hung lut hi. Climax sa 1947 a chu Christian kum 62 kum sa chu. Ban neicha chun kiphalam le helin, houbung thalheng a khat cheh la te, ban neicha chun ahop jeng han de hi. Kiphalam ahin, usher teni, nunga teni. Kum 75 lhinna vangkho lai, Lumsong kakho houbung a in choi ane. Lumsong kakho houbung a in choi ane. Platinum Jubilee a chun Pathen hamjang hen o, nit nom tang ko ka lam e. Nit nom tang ko ka lam e, hamjang hen o. Somsel, jangsel lou ahi. Ahi, alam jousen kikou te khan gu ja lel gin ma. Alam jousen kikou te khan gu ja lel gin ma. Hitabang phat pha eipeuva, i Pau Pathen kathangvah in, chukit le kum 70 lhinna, Pathen vahchoi khom ding, Pathen thangvah khom ding, kin gon ho hin gongdoh Jubilee Committee ahin, Konkho Christian Church kum 75 eipui lhung uva, chule eiho jouse jong phat hoitah le phat phatah eipeu Hatchungnungpa Pathen thangvahna sangpen kahin pe masapen in ahi. Khut beng thei thei Pakai. Ni tabang hi i hung tou ahitai in. Hijongle, Speaker. Pon thong tin, kum 75 Jubilee mang ihi jeh u chun, ahung sot jep ding chu i ginchat diu ahi. Speaker hile Doctor Hemkochon Chongloi, Vice Principal, TTS Imphal. Program sunga thil tampi hin bol tauvin, la ngei tahtah eisahpeh ho, khanglui la hin, khangthah la hin, chule la vet thei a eibolpeh ho jouse chunga jong kipa thu kahin phongin. Pastor Ngullen ahin, amani jong hi. Pastor Ngullen Chongloi, Sadar Zote. Umai na lahom. Pu Thangin, ama jong tuni nikho a gas balloon in nal tah sang ve uva eipoh topi uva kilometer ijat ham gamla aga chun. Hiche chu aman. Mess commander ho. Tua hi ankong neh phat. Mess langa mopo. Ma me hon hon le bu hon ho. Go! Go! Go, go, go! Hom ho. Next round ho. Mess langa ho. Langa mo ga sai sao tin na ban tin na. Ngai bo. My name is Ai ko ang la tao tham len, tham len. Nan so tel na kalim. Allow lo wale. La thum la, 65 kamu lo wale. Helen, camera la mang lo. Mang hen kita. Tua an neh peh tan, an neh chai um tan, mite an neh lou lai um tang ta pin lai. Camera ka choi pe he tua. Mess langa mopo ni aneng bei hut hut tan. Hung ve tang tua chu. Ta committee ho. Ho sa neo tai. Ka chong a lel the tauvin. Kong so ho. Kon thei thei ve. Sunga gollhang hon ne pat u tai tua. Nungah hon ne lou lai tu, gollhang hon ne masat tu.